Government si nelitum ke vote kethap. Seta 1987 batangte 1987 pen suri hini aningkan an ke Hemprek kehang asong abang nangvit kap batangte chekap kap thut kap ajoine si pini abang ke nang namane nangli vote ke nanglitum aphan machok ta ta nangklem un-e. Lasi nangtum methang vote ke nangtum neng kangsam neng kehang ingvai. Ingjir atum aphan lapen aphrangsi kardom Dima Hasao arat atum aphan lapen Karbi Anglong arat atum aphan. Non neli karjap lake Dima Hasao alongri alongsi do, 17 ba lakha 17 Garampani constituency alongsi do. Ilitum kadokave atum ta chinilo. Non Assam Election Commissioner pen labangso Dima Hasao Autonomous Council labangso kilik non Arkoi chiklo January tarik 8 pen labangso election doponpo. Lasi pini labangso ne non neli kedo la neli karjap lake Garampani constituency arlo Boro Langpher along. Lasi pini dak penang an arat atum kachingrum do pu camera person paklang nang. Alanglitum ke pini labangso dak labangso amei alangtum kebi lake election awareness pusi alangtum dak penang an arat atum dak nangchingrumlo. Lasi non neli along kedo, camera person nangpaklang nang, non neli along kedo lake non kedamtang ningkan 5 BJP a candidate bate kikhi tang abangphulo MAC ilitum alongsi do, akehai Joysing Durong non ilitum alongsi do. Lasi alangliphan neli asapso kachingkiji apor enponpo. Lasi sir aphrangsi KAT News akardom nangliphan pajirlo, kardom sir. Nangli non labangso election nangli apor ahut mate non tebokhet ahut labangso election non amat ke sorkar pen alanglitum aphan ticket abang declare ponpelang. Lasi nangli koson puji sir labangso election apharman? Aphrangsi abang neli KAT channel aphan neli ning chingduklo nangtum dak nangkehumri thek apot. Pen pura Karbi Anglong Dima Hasao laso channel aphan neli, news aphan ning chingduklo. Lasi neli puji abang pini jasemet pet abang ladak Longku lapen Longtar area, Longphli ha polling station do. Longphli polling station along pini dak Borlongku, Longku 1 polling station alongsi neli nanghumri-iklo. Pen pini neli kevang abang ke nelitum BLC, Polling Booth Committee atum aphan nangchetong lapen election awareness laso campaign si neli advance vang-iklo. Athe election awareness campaign do nangkok abang lahelo je non nini aphi lo tangte ticket mat aphansi pima BJP ahoi pen declare-ikpo. Amatsi non abang ticket kehang atum do-iklo, amatsi neli directly campaign lason le pini kevang kali, isi education election awareness aphansi pini vanglo je kevangji arni ba kedamtang neli kopisi klem ma klemkle ma, laso aputhak amatsi neli jasemet pini abang dak vang-iklo. Lasi Indian laso the democratic country angkang arlo non kethenei a national politics party abang ke BJP sorkar helo. Lasi BJP sorkar atum akamatha ba BJP sorkar atum keklem kedam an abang ilitum kadokave ta chini theklonglo. Lasi neli pini dak kevang abang ke lahelo je rat aphan isi neng chepethe seroi, mate neng chepethe alam abang lahelo je neli kedamtang ningkan 5 ke neli 2019 ke Congress pensi ahok ticket hang pensi thurlo, hailo neli. Amatsi puar All India angkang amatsi Congress abang verikdet, lasonsi pini ilitum kadokave theklonglo. Seta nangtum ta chini, Karbi Anglong kethe keding atum ta chinilo je dak abang ke Karbi atum abang ke dak Garampani constituency bate Karbi homosti dak along anchot. Amatsi nelitum abang ke sorkar konatsi kedo ma dun nang-ikkok, the dak developmental nangkok, laso developmental longdun nangji nelitum abang ke kom he kakhei atum abang ke. Laso kamatha pensi neli 2021, 28 September arni neli BJP along join dun-iklo. Lasi ningkan 2 neli BJP along klem-iklo. Lasi laso keklem along pusitame BJP sorkar anatthu pen dak overall as a Sixth Schedule aron punon, developmental amu punon, sonsuri amu pusitame all rounder development along abang ke dak nangkebeng nangkephlak lason neli theklongle. Lasonsi non kevangji arni tarik 8 laso election along pusitame non nini aphi laso ticket declaration pi-ikpo. Laso declaration along le langdam pusitame neli kachechini pini an abang ke ticket abang neliphan nangpi pade lasonsi. Pen dak arat atum ta demand lo lapen observer atum ta vang-iklo. Lasi observer atum kevang report ketheklong pen abang ke ticket abang ke neliphansi nangli pi-ikpo lasonsi neli arlo alam neli theklong-iklo. Lahelo ilitum kachinghon nei alangli kikhitang Joysing Durong alangli helo kedamtang MAC ta ningkan 5 alangli dolo lapen non kevangji ta amethang achipu bate penang an arat atum pu alanglisi ticket longji pu. Lasi sir alangliphan kejutse neli nangkarju lapu helo. Penang an atum dak Garampani constituency arlo kadokave voters suri 13, 13,000 a voters do, lasonsi nelitum humri dam lapen nelitum chini dam. Lasi penang an itum ke dak ke Karbi a majority si ke-ong, lasi penang an arat atum Karbi atum tame akaprek akaprek ticket hang atum ta dolang. party along lapen kaprek kaprek asong along, ratchari asong along sitame. Lasi labangso aputhak jongsi mo labangso election kilik ahut prekjam pen kapathu do pulo tangte kopine kanokhok ason do-i ma sir, labangso aputhak nangli rat aphan bate Dima Hasao arat atum aphan nang kopi thanji sir labangso aputhak? Jongsi ka-arleng atum jongsi thorjam pulo tangte dak kasiksak dokokji ma bate kopine kasiksak avedetji ma, labangso aputhak nangli thanji ma sir? Neli social worker plus politics. Neli ningkan ingkoi isi experience dolo. Si laso experience ateng pen abang ke candidate jong hele ong sitame Karbi atum rem hagi lason neli theklongle. Athe dak Dima Hasao along kedodun a-Karbi akhei atum abang ke matha pangching-o, lapen conscious-o, laso abang neli choro. Athe nelitum dak jasemet pen rat atum kamatha abang ke sonni. Isi abang ke party aphan lo kapathe lason ta lang ke, dak ke leadership kapathe lason ta do. Lasi dak abang ke leadership atum sonni category do, neli kaita laso alam rat along ningje. Lasi candidate atum ke hini a-quality do, quality isi abang ke opportunist candidate atum isi do, lapen ke social minded leadership ba social minded candidate lason do. Lasi ke-ongdung candidate do puvoiphit pusitame rat atum kelang abang la sonni atum si langlo, ye opportunist minded atum abang ke election ahut si nangklang chot titi. Election tanglo pulo tangte rong ta damdetlo, bang keso ta langdundetlo, rat aphan ta humri damdetlo. Pen election nangle thulo pu tangte chiklo jon aphrang pen nangchongtut lepo, kopima kenangji abang rat atum aphan pachobeipo, tangka pen nampo, hor ok pipo, arong tin lutpo, alir acham chipipo, lasonsi theklong. Lasi rat atum ta ongdung candidate thor pusitame latum lang pangching ba lang pameka, ba social minded leadership atum abang ke dak Umrong apam along bate Dima Hasao along kedo Karbi leadership atum ke do-o kalidet amatsi pangthek rat atum ta. Lasi social minded leadership atum aphan abang ke rat atum lang pamekaji, latum kesung along punon, keso along punon, longle alam, philang alam, son suri akesung along pusitame rat atum lason aphan kachiki dam pen kapechunpi, laso abang rat atum theklong phrong ba chini pameka amatsi election nanglelo pu tangte jong hele candidate ong pusitame mane dak arat atum abang ke matha pangching pakap si vote kethap titi amatsi non pusitame jong hele Karbi atum bang pho throk le thor pusitame Karbi akhei makan hokji abang ke neli theklongle pusi neli chisar. Lalos akehai sir Joysing Teron ta lasonsi pulo, dak thang kasiksak ave, mate dak Karbi atum dak Gorompani constituency along tame reset lapen kachini do-o pusi lasonsi pu, lasi labangso election along tame mesen abangphu aphansi alangtum ingvaipo pusi pulo, lasi Karbi atum tame dak Dima Hasao along tame la-an suse kachingthur pon aphansi neli ahin penta kadokave Dima Hasao arat atum aphan kardom pajirlo, kardom. को तो अभी देखिए, अच्छा वाला कैंडिडेट चाहिए। हाँ, जैसे हम लोग देखा, गया बार भी हम लोग जयसिंह तेरन साहब को जिता के अभी बीच में कांग्रेस से जीता था, तो बीच में तो काउंसिल में बैठ नहीं सका। फिलहाल अभी 2 साल काउंसिल में बैठ के बहुत अच्छा काम किया है, बहुत बड़ा काम किया है हम लोग के लिए। तो हम लोग तो अभी, हम लोग तेरन साहब को टिकट देने से बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि तेरन साहब जैसे भी अभी सोशल वर्कर अच्छा है, अच्छा लीडर है, हम लोग को वही अच्छा लगता है। और टिकट देने से जीतेगा? श्योर, श्योर जीतेगा। कितना वोट से जिता देगा उसको? वो तो बोल नहीं सकता, लेकिन जीतेगा तो श्योर है। Dak Dima Hasao abangke lason lo je, nelitum ke party aphan kelang kali, nelitum abang kelang ke si social minded candidates nelitum abang kelang. Athe nelitum ke dak ke constituency, Dima Hasao along ke Karbi constituency ke isivet na, 17 Garampani lahenlo. Lasi nelitum kenangji abangke rat aphan kalana thek, labangso candidate abangsi nelitum abang kenangji. Si komatsi election kethor ahut jongsi election aphrang jongsi nangchonphlot, to anke laso ke rat atum aphan paisa pipo, laso pini kenangji ason an seta pi-etpo, puthe seta mo election haidet, mate ako remthudet pen, lotang rat athengno pen virdet, lason a-candidate abang le nelitum kenangji kali. Muthe remnon, hainon sitame kaike sitame rat along do, lason a-candidate abangsi nelitum kangvaiji. Nelitum Nanglitum ning kedok a-candidate amen puji mante. Komat aphansi ticket pinangji sorkar atum la puji ma? Nelitum non mat ketheklong ke ningkan kep krepho angbong ke, kedamtang ahut ke rat aphan kalana abang avedet asonsi theklonglo. Lasi non ahut abang ke ningkan pho angbong abang ke nelitum theklonglo je Joysing Teron akehai. Alanglisi khei aphan kapangrumthu, lasonsi nelitum chetheklonglo. Lasi non kevangjilang sitame nelitum kenangji abang ke Joysing Teron aphansi, akehai aphansi ticket seta pinangji. Ba nelitum rat akar ita alangliphansi pathaipo. Lasonsi nelitum abang ke chingki chethanpo, nelitum so-arlo pen. Jongsi high command Ipon pedet pulo tangte tangte alangli kaprek ahin pele thur pusitame nelitum alangliphansi cherap unji. Nelimen Samuel Teron. Neli rong ke Langphermuk lapen nelitum ke neli ke Chotu Langpher polling pen lapen non ladak nelitum ke la Garampani constituency arlo ke non man ke klem kedam ke sob mesen lapen supporter ta alangli si nelitum non kedobom MAC Joysing Teron si supporter ta ke-ong. Nanglitum la kedamtang alangli pulo Joysing Teron ke alangli ningkan pho dak Dima Hasao Autonomous Council along MAC kekhit tang abang lo, lasi alangli ningkan pho angbong kopipi asai si keklem pon ma mate rong rup kapachingthur ko-an ma lahai tovar le punon lapen lang lapen lame lahai kadokave alangli ko-ansi keklem pon ma alanglitum si bidang anatum dolo. Nangli men chethan ma nangli men? Nelimen Joyson Kro. Joyson Kro. Nangli la ningkan pho angbong nanglitum non la kedobom MAC Joysing Teron akehai alangli kam keklem lapen la ningkan pho angbong pen nanglitum kopipi theklonglo? Nelitum rong asor ke theklong lo abang ke non amat ke mesen. Lapen alangphan churu re un-e nelitum. Athe kesung an punon alangli si nelitum non karjap dun. Lasi nelitum abang ke pu-am lo non kevangji election pusitame alangliphansi nelitum cherap chitudunpo lapen pehai vekpo, alangli helo khei along asongja pusi nelitum thokponpo. Lapen pu alangli pulo, alangli Joysing Teron helo khei along asongja lapen penang an akam dak Dima Hasao arlo Karbi arat atum aphan kapachingthur asai klem pon pusi pu. Amatsi non amat ke labangso kilik along non amat ke kangvai mate amuk amonit aphan si ticket kelong BJP atum ahin pen pu lason paklang avelang, lasi labangso Joysing Teron akehai alangli ke BJP pen kedamtang ningkan pho Dima Hasao Autonomous Council along kekhit tang abang lo, lasi non amat nanglitum a-candidate, nanglitum aning kedok a-candidate alangli ticket longji ma mate nanglitum ko mate labangso aputhak nanglitum kopilo puji? Nanglitum KAT News Channel pen nangkahumri thekpon nelitum choro lo. Nanglitum aphan nelitum nangchopha mate patumi tumi dik pu social media along pu chethang pu sonsi nelitum theklong. Akehai Dormen Enghi keklem pu alam ilong ta ke, mane tovar selampi tho, nana ne tho, lahai ke mane halahai atum voter atum aphan hedi, voter atum aphan matlab kedamtang ta methang thai vek nai pusi ticket ta kenam pensi ticket kehang, ticket kelong lake. Lasi non abangke ticket abangke nam longle, lasi labangke kepariset, isi kepariset lo, non abangke a-voter atum aphansi namdetlo labangke. Suri phokep, ilak, jokle neli damsa lake. Matlab namdetlo. Labang ajok ta chini phronglo, sorsa o. Lason, mane jok ta theklong phronglo, Dormen Enghi jongsi keklem tang akam do pute, asin jok laso aphan ta arong tin nangtum humri jam tame asin ta theklongle, jat ta theklongle, lasi son. Ana asai klem pon pusi pu, lapen kachingthur amukha tame penang an alangli klem pon pusi pu, klem pon lasonsi alangli penang an arat atum ta chingrum dopik pini, lasi alanglitum ke, alanglitum kaningri abang lapu helo. Akehai Joysing Teron aphansi Dima Hasao Autonomous Council kilik along ticket BJP a-ticket pipon nangji pusi penang an arat atum Karbi arat atum alangliphan mate lasonsi kehang padopon, lasi non abangke sorkar atum kosonne keklem ponji sitame dak Dima Hasao la 17 constituency la Garampani constituency along abangke penang an arat atum abangke Joysing Teron aphansi ticket pinangji lapen alangliphansi pehai vekji pusi alanglitum aphan, alanglitum, nelitum pherangke atum lasonsi birta nangpidunlo. Panchon.